Sabi kano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العلي العظيم. Imanto na doa ko maid. Di tano pman di pniyatan a giyangkaya doa ko mail. Na ba tano dn mambagian so balas iyan sii sa doniya. Aya mala na sii ko kapatalingoma tano sa hadapan o Allahu Ta'ala. Na ago pakambagian iyan on so mbala a loks tano, so manga tonganay tano, manga pagari tano. So langolangowan aki a di tawbat sa giyangkaya olan-olan a babarakatan na pakatawbatan o Allah. Langowan o umat o Rasulullah di tawbat sa giyangkaya olan-olan a babarakatan na pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a ba dn tarimaa o Allah. So langowan o di tawbat. Oway, so langowan o di tawbat. So pngasasakit rktano a manga Muslim a manga dato, Muslimat a manga bai, na ba dn pakabagra o Allah. Na so kikaririmbit ko manga babay tano na pakakaritan o Allah sa kapipiya ginawa. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah, a sampayin kami ngka pman sa giyangkaya pkatondog a olan-olan a Ramadan. Sa pakapagamar kami ngka pman ya Allah, sa lagid dn a giyangkaya di ami di kapagamar imanto a kapapantagan a olan-olan a babarakatan. Ya Allah, nago ipangni ami rka pn ya Allah a giyangkaya manga pagari ami a manga Muslim sii sa giyangkaya Islamic Republic of Iran. Na tabangi ngka siran ya Allah, pakadaga ngka siran ko kipapantag iran sa giyangkaya manga Yahud, manga Nasara, manga Amerikano, manga Israel. Ya Allah, pakadaga ngka giyangkanan a manga pagari ami a manga Iranian. Ya Allah, ago pangnin ami rka ya Allah, sabap ko kabarakat ka ago so kapakagaga ngka. Ya Allah, na pangnin ami rka ya Allah a siksaan ka. Ya Allah, giyangkanan a manga Amerikano, giyanan a manga Israel, nggolalan sa giyangkanan a manga barokan a giyangkanan a manga pagari ami sa giyangkanan a Iranian a pagonot ko Nabi ago so pamilya niyan. Birahmatika ya arhamar rahimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذللها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي علا كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور، يا قدوس، يا نور، يا قدوس. يا نور، يا قدوس، يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته، وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توسعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خضيع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم أدم سلطانك وعلا مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا. ولا لقبائح ساترا، ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، وتجرأت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من إعسار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم أدم بلائي وأفرط بي سوحاني وقصرت بي أعمالي وقطعت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد عملي. وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي. سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي. من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي، وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رءوفا. وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترز فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى، وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك. وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاء، وألزمني حكمك وبلاؤك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما، منكسرا مستقيلا، مستغفرا منيبا، مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني. ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وشكي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات، هيهات، هيهات. أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا، وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك أن يا كريم يا رب، يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من البلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مقصور يسير بقاؤه كثير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وعن انتقامك. كرمك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائي، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهب لي صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي أفرق؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأججن إليك بين أهل ضجيج الآمنين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجد فيها بمخالفتي، وذاق طعم عذابها بمعصيتي، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرتي، وهو يضج إليك ضجيجا مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها وتتركه في nga. Hayhat, hayhat, hayhat. Hayhata ma dhalika adh-dhanbi, wala al-ma'rufu min fadlik, wala mushbihun lima amalta bihi al-muwahhidin min birrika wa ihsanik, wa bil yaqini aqta'u lawla ma hakamta bihi min ta'dhibi jahidik. Wa qadayta bihi min ikhladi mu'anidin, laja'altan nara kullaha bardan wa salama, wa ma kana li ahadin fiha makarran wa la muqama. Lakinnaka taqaddasat asma'uk, aqsamta an tamla'aha minal kafirin, minal jinnati wan nasi ajma'in, wa an tukhallida fihal mu'anidin, wa anta jalla sana'uka qulta mubtadi'an, wa tatawwalta bil in'ami mutakarriman, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Ilahi wa sayyidi. Fa as'aluka bil qudrati allati qaddartaha, wa bil qadiyyati allati hatamtaha wa hakamtaha, wa ghalabta man alayhi ajraytaha, an tahaba li fi hadhihil laylah wa fi hadhihis sa'ah kulla jurmin ajramtuhu, wa kulla dhanbin adhnabtuhu, wa kulla qabihin asrartuhu, wa kulla jahlin amiltuhu, katamtuhu aw a'lantuhu, akhfaytuhu aw adhhartuhu, wa kulla الرقيب علي من ورائهم، والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته، وبفضلك خطأ تستر. يا ربي، يا ربي، يا ربي. يا ربي، يا ربي، يا ربي. يا ربي، يا ربي، يا ربي. إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي. يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي، يا ربي، يا رب. يا ربي، يا ربي، يا رب. يا ربي، يا ربي، يا رب. أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه مؤولي، ضغط أحوالي. يا ربي، يا ربي، يا رب. يا ربي، يا ربي، يا رب. يا ربي، يا ربي، يا رب. قوي على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك، والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأريه. اللهم ومن أرادني بسوء فأريه. اللهم ومن أرادني بسوء فأريه. ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، وأعطف علي بمجدك، واخفضني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي. واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukran lillah. For the information of our viewers, the khutbah of the followers of the Ahlul Bayt alayhimus salam will be on a Saturday. Giyoto i kapkhotba o manga taw a pngonot ko Nabi nago so pamilya niyan. Sa keterangan na paki-coordinate sa giyangkaya kowan, Philippine Imamiyah odi na giyangkaya manga grupo tano a kowan, Imamate Islamic Center. Ka opama na an iyo katokawi o anda tano makakowan, khutbah. Kowan. So, shukran everyone. Insha Allah na giyangkaya doa tano na tiyariman o Rabbul Alamin na mapita pman. Na kagiya pakakowan tano ay pakatarotop tano. Ka makapowasa tano pn a mapita. Na we will be performing the Dua Jawshan Al-Kabir, insha Allah, tomorrow evening. For the benefit of our viewers. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, di ko mipangkat Dino Salbo, Bapa Yos. Hablot Moti, Zubaira Marugsar mipangkat. Angila Rene, Dato Atuan, Jaber Gulam, salamun alaikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum. Shahru Ramadan Karim Al Mubarak. Ibel ko. Shukran, brother. Ruhaida Aguam. Jamanullah Magalang, Dumadu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alikan di Tingki, shukran. Balasan ka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ko mipangkat Kensiang. Mark Papay. Way, pangnin ami ko Allah a giyangkoto a wata i Alikan na ba dn makapasa kowan. Civil engineering examination. Insha Allah. Ali Rida Muhammad Yahya. Ya Rabbi, ya Rabbi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hanifa di Dimak. Sulaiman Sebelang Sebang, Rasdi Lanto, Amer Ampaso Mokhtar, JP Abdullah, Ken Siam, Muhammad Ashir, Zayan, Vizer LB, Iya R Ayo, JR, Sultan Abi Dagalangit. Hansam Amirul. Salamun alaikum. Okay. Kagiya na simbag tano a giyangkoto a pamana manga atake a kini Harun Angni, so manga Shia na di patot a ba ogopi. Kagiya ko na aya ilaya niyan on na manga mushrik. Ka piyangaling ko no manga Shia so namar ko na iman. Na ago kagiya ko na pkararangitan iran so Abu Bakar, Umar, Uthman, Muawiyah, Yazid. Ha? Na aya awid a akal na kna ba ilayan sa giyangkanan a tawhid. Katanto niyan na o paratiyaya ngka a langon linang so manga inipda o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na apiya so Fatimatuz Zahra alaihas salam, na kiyararangitan iyan a giyangkoto a manga inipda o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ba ngka ptharoa a so Fatimatuz Zahra alaihas salam na pd ko manga kowan, manga mushrik. Oway. So giyanan i kowan, kargnai, ka kagiya aya dn a ilayan iran sa giyangkaya manga Iranian na pamana manga dadag, pamana pakaplalagid iran ago giyangkaya manga Yahudi, odi na giyangkaya manga kowan, Israeli. Oway. Giyangkoto a kiyatharoa niyan on sa giya Israel na aya panarima iyan on na di dn tbnn. Na miyakapanakoto. Ka datar o da niyan mailay a giyangkaya manga ayat sa Qur'an, lagid o kiyapakithidawa o Nabiyullah Daud alayhis salam ko Jalut, sii ko masa o Nabiyullah Talut alayhis salam, na pira dn i miyalamba ko sobra pamana pira polo ngibo a manga sondaro i aki niya Talut. Tipengan siran na palaya siran mininom sa giyangkoto a ig. Na aya bo miyalamba on na giyangkoto a 313. Na giyoto pn a 313 na so pd kiran, kadaklan kiran, na palaya tomiam sa giyangkoto a ig. Na giyangkoto a manga taw a tiyaman iran a giyangkoto a ig, na giyoto i kiyaakinan sa kalk ko kiyailay iran ko Jalut, a tig iran a sa gawii ai na da dn a okit a ba tano katabana sii ko Jalut. Ogaid na giyangkoto a da inom ko ig a pd on so Nabiyullah Daud alayhis salam, na aya pitharo iran na pira i maito a pagtaw a kiyadaoban iyan odi na tiyaban iyan so pagtaw a madakl i bilangan, sabap sa idin o Allah subhanahu wa ta'ala, na so Allah na babidiyan so manga papantang. Kena ba aya karina sa giyangkaya opama a kanjihad, na aya bo a kapagatong kano maka, pamana makadadaw beka mas madakl kano, ka adn a oras a minjihad so Nabi sa Battle of Hunain. Na aya bilangan o manga Muslim na sobra 10 siran gibo. Na aya bo a kadakl o ridwa iran na approximately 4,000. Na kaoto a so manga inapd o Nabi a labi 10,000 na miyalagoy siran na aya bo miyalamba on na 18, odi na 12. So di bnar a giyangkanan a tindg iyan kini a Harun Angni, ba aya bo a kapakatabana iran, na giya o manga maso Jibrail, na go so manga kowan, malaikat. Ka opama ka aya tano pnayawa a kapakaoma o Jibrail ago giyangkaya manga malaikat sa kandndga sa giyangkaya manga Israeli, na antonaa pn i ptpng o manga kowan, manosiya. A di piyabayaan iran a kowan, manga Palestinian anan. Ka an iran makowa pn a giyangkaya manga ingd a kowan, Arab. Na opama na aya kabaya kini na giya Iran na di dn pagato. Ba piyabiyono siran o manga Amerikano na kagiya aya ilay niyan sa Iran na kambing, na giya Amerika go giya kowan na Israel na karabaw, na di ko dn pagato so kowan. Manga Iranian ka di ko dn pagato ka manga ibarat iran na kambing. Na tig opama ka aya kapkhailay nga sa Iran na opama na kambing, ha? Odi na bilibili. Na antonaa i kapkhailay nga sa giyangkanan a manga Palestinian? Da pn a raot sa riya. Giya Iran na aya population iyan na sobra 90 million. Na giyangkanan a manga Palestinian na pira bo dn ka million. Na tig o di nga pagato a Iran ka kagiya karabaw o Amerika, na aya pn pagato a giyangkaya manga Palestinian. Na ba aya mitotoro iyan na giyangkaya manga Palestinian na di dn pnjihad. Ba piyamisogo a giyangkanan a kanjihad. Opama na ipnindg ka so kowan ka, kabnar ka, na di dn khapakay. Ka kagiya surrender ka sa giyangkaya manga kowan, Israeli. So giyangkanan a kowan, paganay a video iyan kini a Harun Angni, na miyasmbag tano, aya na piyanotol tano, na giyangkanan a manga ayat sa Qur'an, mipantag ko kiyanjihad o Nabiyullah Daud alayhis salam a kiyabonoa niyan ko Jalut, Jalut a minggolalan sa giyangkoto a opama na kiyakowanan iyan on. Kiyapitikan iyan on. Sii dn minisogat so ator sii ko pagltan, mbala a matay a kini a Jalut. Na ba mo di kapakay a giyangkaya manga Iranian. Na opama na mapatay iran sii a kini a kowan, Netanyahu, ba da miyatay dn. Ha? So, alhamdulillahi rabbil alamin. Langon a attack iran ko manga Shia na da a bnar on, ogaid na amay ka piyakaiza na da a kismbag iran a kowan. bnar. Aya mitotoro iyan na aya makatitindg sa giyangkaya doniya imanto na manga taw a so katharo iran na palaya dn bnar. Na go giyangkoto a manga taw a opama na mitampo-tampong a so manga katharo iran na palaya dn a kowan, di bnar. Opama na kagiya di pagato a giyangkaya manga ingd a Muslim. Na taman a di pagting ko Islam. Ha? Amay ka adn pn a pagato na tig a di ka pagato ka kowan, kambing. Aya katharo iyan kini Harun Angni, na giya kon a Israel na ba piya kon a tampo-tampong a langowan a Muslim sa doniya. So miyaona a video niyan. Na di ko dn makato so manga Muslim. Kaya kon a, kagiya kon a giya Israel na high-tech. Na imanto bo na giya Israel na di pakato sa Hezbollah. Na di dn kapag sa Hamas. Na aya pn a Iran. Imanto na giya Iran na kokoma miyaln a kowan. Miyaln a Tel Aviv, ago giyangkanan a Haifa, ago giyangkanan a Beersheba, ago giyangkanan a Jerusalem, ka aya dn a piyamokaan kiran a Iran na giyangkanan a miyamakapnd a kowan iran, manga high-tech a sanggiya Iran. Oway, Sijil ago giyangkanan a Khorramshahr, ago giyangkanan a kowan, Fatah 2, the Conqueror. So, alhamdulillahi rabbil alamin, ba man a kowan sa, na pnig. Da pn i. Si Ali Maraw na di kratag ino sa pd ba Israel. Possible. Oway, kagiya. Oway na manga pd a oman na kaito na Israel sa bomba. Na manga pagaidaw siran. Manga pagaidaw siran na aya isa gd iran na so tominik iyan poon a misa. Oway. Opama na, di ako na ngiya manga Shia na manga mushrik. Kagiya pirarangitan iran a giyangkoto a kowan. Manga inapd o Nabi. So kagiya so manga inapd o Nabi na siran dn i mikakararangita. Na ba miyabaloy a manga mushrik. Aya mataan na so kna ba mushrik na ptbowan sa mushrik. Na ogaid paro na pmonoon. Lagid iyan kini a Malik Nuwair ago so manga katribo niyan na piyamono i, pinikipamono iyan kini a kowan. Piyamono i Khalid bin Walid ka kagiya kon a manga mushrik a di pgay sa zakat. Sii ko masa o Nabi na da niyan pakipamono so di pgay sa kowan, zakat. So igira pngolibot ka na da dn a kabnar o kowan ka. Pd ka. Di bo dn, di bo dn malbod. Lbod a di ran di kambasaa sa manga mushrik a Iran. O so, o ba iran miyasowa so kiya ulama, manga ulama sa Iran, kiya ulama sa Iran, na mitogopiya siran. Opama na andamanaya i kapakamushrik angka sa giyangkaya manga philosopher. Andamanaya i kapakamushrik angka sa giyangkaya manga mufassirun, sa giyangkaya kowan, Qur'an. Andamanaya i kapakamushrik angka sa giyangkaya Opinion ako nga, bo ino kagiya inikiratag i ginawa iran a priest na da siran kapisa spiritual leader. Oway, kagiya da spiritual leader man a giyangkaya manga taw. Oway. Da spiritual leader iran. Piyakamomosalan a kambing, madakl i ballistic. Oway, ka ako na, kowan iyan na kambing. Okay. Aya pakaiza sa giyangkaya kowan, manga Arab. Na giya. The Islamic Republic of Iran must have been aware that the Americans, the Israelis and their Gulf allies are implementing their previous declaration that one day they will cut the head of the snake. Opama na giya Iran na khapakay a katawan iyan. Katawan iyan aki. Giya Israel na malagid dn so katharo iran ago giya Saudi Arabia. Aya dn a patot na mapotol so olo o nipay. Opama na aya ilayan i o manga dato sa Saudi, sa Iran na olo o manga o nipay. Opama na aya manga tantara iyan a giyangkaya manga Shia sa Lebanon, manga Shia sa Iraq, manga Shia sa Syria, manga Shia sa Yemen. Na giyanan i kowan iran. The Islamic Republic of Iran must be cognizant that the Americans, the Israelis and their Gulf allies are implementing their previous declaration that one day they will cut the head of the snake. They are referring to the Islamic Republic of Iran because they want to prevent the Shia from consolidating its power and the dominance in the Middle East. When that time comes, may God help the Shia, according to one of the princesses of the Saudi royal family. President, miyakapanik si Abu Rahman. O, Abu Rahman. O, aya oto na oto. Ako na opinion niya kay Abu Rahman, ha. O. Oway, oway. Sakn na kna ba ko Shia, ogaid na proud ako sa giya manga pagari tano a manga Shia. Alhamdulillah. Number one siran. Number one, sabap sa siran i biyaloy o Allah a kasangkapan. Aya maana, proud ako sii sa giya manga Yahudi. Correct, correct. Aya maana niyan na di bnar a giyangkanan a tindg o manga pd ko manga ulama tano. Giya kon a giyangkaya manga Israeli na ba apiya kon a mitampo-tampong so langowan a Muslim sa doniya na di ran dn tabann, ka giya kon a Israel na kowan, high-tech. Inilay bo na ba apiya giyangkaya Hezbollah sa Lebanon, giyangkaya manga Ansarullah sa Yemen, na pkhargn anon a kowan. Di kapg sa Israel. Na aya pn a giyangkaya pamana Islamic Republic of Iran na tanto a mapapno a manga bago a sandiyata. Aya kapagato niyan na asymmetric warfare. Opama na di pkato sa conventional warfare ka di kapakay a ba nga prayaraan Amerika ka giyangkanan a miyamakala a kowan iran, pamana manga barko iran, manga airplane iran, na ato kowan a di nga mamodi pamana pangitogi sa ballistic missile sa giyangkanan a manga kowan iran, darpa iran. So di bnar a giyangkanan a tindg o manga pd a manga ulama a di katowan a Israel. Aya pn a tindg iyan kini a kowan Harun Angni, rilaan o Allah na giya kon a Iran na aya lagid iyan na bilibili, na giya kon a Amerika na karabaw. Na di kon bo pkato a giyangkaya kowan, manga Iranian na naino ka giyangkanan a psoon a Iran na fitna kon pn anan. Fitna, na palaya ba dn kabinasa na giyangkaya dowa, na naino ka malagid kon bo. Ka palaya pamana giya kon a manga Yahudi na Yahudi, na giya kon a manga Iranian na manga mushrik. Ka so kon so manga Shia na manga kowan, mushrik. Aya ki a bantogan o manga Muslim na giyangkanan a jihad. Giyanan i pipaporoan a menang o Muslim. Na giyangkanan a jihad na igira miyaoma so kowan iyan, oras iyan na wajib ko miyamaratiyaya. Isa ko Battle of Badr, na aya bo minikitidaw o manga Muslim na 313, na aya bo a minikowan iran na nggibowan a manga kowan, mushrikun. Na mitidaw a taw sa, antonaa ini, minikitidaw so Nabiyullah Daud alayhis salam ko Jalut. Na aya minitidaw iran na nggibowan mambo. Na aya bo a kadakl iran na 313. Na kaoto a ba kagiya ini a kowan, pamana madakl a pd ka, na ba oto pagato langon. Kapakay a na isa rkano a miyapagisa iyan a giyangkoto a dato o manga ridoay na pamana inikalimo kano o Allah, da kano dn makakowan, da kano dn makambatl. Lagid a giyangkoto a so Nabiyullah Daud alayhis salam na kinowa niyan angkoto a ator a pkapatay ko Jalut na inipitik iyan on na sii miyan na rog. Way, way. Correct. Shukran, shukran. Oway, oway. Na aya pman a kapkhasbaga tano kiran na di pkatigr so manga pd na di ran di pang-send so kowan, video. Na mala tano pkaliwanagn ka giya i na an katokawi so bnar ko kabobnar iyan. Lagid a giyangkoto a opama na di dn pagatowan a giyangkaya manga Amerikano ka karabaw na inimanto a kiyapayaan a giyangkaya manga Amerikano. Aya bo a kapakatowa iran na osar siran sa nuclear bomb. Na o di siran osar na miyatangkd a kowan, kapgs iran. Giyoto. Shukran. Alhamdulillah. Yan, tonaa pn. Abu Rahman. Shukran, shukran. Aya maana a kargn ai na di siran pkaraw a harapan a debate. Proba iran o ba giyangkaya manga Shia na titho a manga mushrik. Ka an kowan, pamana na mika oway. Oway. Ati ino nga ini pama di panindg ni Sheikh Bisay. Na giyangkoto a malbod dn a di ran di katharoa sa so Shia na manga kafir, manga mushrik, na ipagosar iran a manga atake a da bnar on. Amay ka piyariksa na da bnar on. Shukran. Madakl a giya Sunni a mapiya i pamikiran. Oway, kna ba langon a Sunni na kowan, pamana da a lalagiyan. Na ba sabo sa di ni. Oway. Pero kowan, no. Na antonaa pn? O, pman-oman ini wagi ka mapapanik kano bo. Giyangkaya kowan na manga Salafi. Oway. Na o kowa nga giyangkanan a kowan, o pagilay o madakl a taw, kagiya madakl a blind follower o pkhababayaan iyan a giyangkanan a manga doktor o. Na giyanan a kiya manga taw na da a tafsir o manga goro iran sa giyangkaya Qur'an. Na giyangkanan a ilmo iran na di iran ki-compare ko manga ilmo o manga ulama a pagonot ko pamilya o Nabi. Na aya pn a ba iran, opama na singa pa kowan, compare ko ilmo o pamilya o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So giyanan a manga taw na aya bo a kapasangan iran na takfir. Giyangkoto a kapakakafir ko lagid iran a kowan na Muslim, ba piya aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na di khapakay a ba nga pmbtowi sa kafir so pagari ngka. Raj, so gi Abdul Jabbar na rk akn aya, na di ako bo di mag-live ki Nasa Abinal. Pisiran o ba ako na account a gi Abdul Jabbar. Di account anan i Abdul Jabbar. Igira minibolog a kitalo iran i Nasa Abinal na Abdul Jabbar na gimitotok-pitol nga kuya. So giyangkaya maolaola sa kowan, Middle East, na datar o ba aya plano a giyangkanan a manga Israeli, nago giyangkanan a manga pd iran a manga dato a Arab, na kagiya sii kiran pkneg a giyangkaya ana oras a tpdn iran, potoln iran so olo o kowan a nipay. Maana giya aya kon a pinakaolo a giyangkaya manga nipay sa kowan, Middle East na giyangkaya Iran. Na aya dn a kiyakabaya iran na ilay man ka, aya mambo a karina, aya mambo a karina, aya dn di inggolalan na so plano iran. Na ilay ngka ka iran di pamono na langon a mala a ulama a kowan, mala a ulama a Shia. Antaa i miyapatay iran sa kowan, Lebanon? Sii ki aki niya Sheikh Hassan Nasrallah. Giya mambo a Iran na miyapatay iran so manga, opama na manga dato on. Na giyanan i opama na i plano iran, aya kabaya iran na mapolang iran a giyangkaya manga taw a pagonot ko Nabi ago so pamilya niyan. Giyanan i antap a Amerika. Okay. To the Americans, Iran must be placed under its control to destroy the BRICS. Giyangkanan a BRICS, giyangkanan a grupo a Brazil, Russia, India, China. And then to isolate both Russia and China. Mbidabida i plano a giyangkaya pmbasa Iran. So, Amerikano, na aya antap iyan na geopolitics, opama na mabinasa niyan. Hello. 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 Oh. Hindi, 21 sa konsulado sa Binukaya. Magpasting pa ngayon. Oo. Mas mapi, ang ira di may kon. Ano, sige. Sabado na. Sige. Kaya na, kaya na. Pero na, sige, sige. Ma'am. Okay. Live ako. Ala. Correct. Shukran, shukran. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, makasalawat iran. Di iran kumplito na sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam. Oway, shukran, shukran. Antonaa ini? Pres, kagina miyakagorok si Maranaw explain. Nggaino? Si Masakaw explain. Ino pakagoraok? Ita kiyawapat i kowan a bego miyawapat. Ali Larijani? Oway, na oway. Kaya ba, iyan ako nang utawan, di ako pagmay ka, mas malinaw na ira damay ko. Oway, oway. Ado man iyan? Ito ay inibegay kiyan a soratan. Ana, da ka pn makakowan, mailay. Oway. Pamana giyangkaya kowan, Islamic Republic of Iran na manga taw ai, so poso iran na miyasot iran. Pamana aya dn a antap iran na giyangkaya alongan a maori. Di iran inggalbkn so galbk iran ko doniya sa khagaga iran on, aya opama antap iran na andamanaya i kakowa iran ko maporo a pangkatan sa kowan, alongan a maori. Lagid a giyangkoto a kowan, foreign secretary, tig iyan a giyangkanan a kapatay. Kagiya tig iran a amay ka kowan na biyonoka iran pn. Na tig iyan a giyangkanan a kapatay na giyanan i mala a menang o Muslim. Opama na giyangkanan a manga dato a manga Iranian na di iran ikalk a giyangkaya kashahid. Oway. Kagiya na kashahid na datar ka o miyakataam sa masakit a di khati, Na ogaid na so kapakadaya ka na dayon sa dayon. Dayon sa dayon. Ha? Na giyangkaya manga pd a Muslim na ipkhalk iran a giyangkanan a kowan, kashahid. Di kaya bo simbag akn a so paganay a kowan, video niyan. Na da akn pn masmbag a giyangkoto a, opama na so kon so Ali, na aya katharo iyan giyoto na ashhadu anna Aliyan waliyullah. Na aya kiyamaana oto na pzaksian akn a so Imam Ali na wali, panarigan, manosiya a tindog o Allah subhanahu wa ta'ala, pinili iyan. Kna ba aya maana oto na so Imam Ali na ganti o Allah, skaniyan so Allah. Di ka miyamushrik. Oway, di nga di pmaana so kowan, di nga katawan. Ati antonaa giyangkoto a, "Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu." Mataan a aya bo a panarigan iyo na so Allah, go so sogo iyan, go so siran oto a miyamaratiyaya. Na opama na miyamushrik ka, kagiya panarigan ka giyangkoto a miyamaratiyaya a 12 a manga pamilya o Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So giyangkoto a lagid oto a di mamagosay na di makapaginontolan. Kaya ko na maana giyangkoto a wali, na so kon so wali na ganti o Allah a skaniyan so Allah, na aya maana na aya tohan o manga Shia na so Ali. Oway. Oway, na kna ba giyoto i kowan, antonaa i miyasong oto a kowan? "Waj'al lana min ladunka nasira, waliyan." Di mamangni a giyangkoto a manga taw sa Makkah, snggay kami nga sa poon sa hadapan ka, sa kowan, wali, odi na panarigan. Kowan, odi na pnanabang poon sa hadapan ka. Na opama na miyamushrik a giyangkoto a manga Muslim a di man a mamangni sa kowan, mabaloy a panarigan a makanjihad. Kaniyan siran katabangi. Na tiyabangan a giyangkaya manga kowan, Iranian, a giyangkaya manga Palestinian, na ba dn a miyamushrik a giyangkaya manga kowan. Mimbaloy a ptbang sii ko manga Palestinian. Aya kiya, miyatay siya ko Iran a giyanan. Giyanan. Di an ko na ini poste kowan, Ahmad Nur. Antonaa? Kala ko ni balas so Shia, igira miyakapatay sa Sunni. Giyanan a palaya dn anan a talking points. Manga taw a giyanan a da dn pagonaan a manga darowaka. Na aya advice akn rkano na igira miyakaoma rkano so manga darowaka, pnotol sa di bnar, na pariksaan iyo. Ka amay ka kowan na miyakanggolawla kano sa di mapiya ko manga taw a kiyambabaan iyo. Giyanan i pandoan o kowan, Nabi. Oway. Ilayin tano man. Ka da dn a miyatoman sa giyanan a manga attack iran ko manga Shia. Pamana post iyan na sa Oh, Light of Sunnah, tharo ka dn. So makapatay kon sa Shia na miyakalala i balas. Oway. Ha? Na ino siran di pmono sa Shia? Baliktad aki. Bapiya so Sunni. Bapiya so Sunni. Kala ko di ba ako wala si Ahmad Nur? Ilay man a giyangkaya katharo o Allah. Pamana warning ay. Kagiya sii giyanan a kowan a Ahmad Nur. Go giyanan a manga pd iyan. Na taman sa mababaloy siran a Salafi na di iran dn gnkan so manga Shia. Ogaid na aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na tig iyan a ayah number 6 a Surah Al-Hujurat. Tig iyan a, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ha? Hay so miyamaratiyaya, o adn a miyaoma rkano o songklid a totol na amadan iyo, ka o ba niyo kamaratai so pagtaw sabap ko di kapakakakaip na mabaloy kano ko pinggolawla niyo a kipakasismbit. Oway, na giyanan. Si Ahmad Nur na taman sa mababaloy a Salafi na di dn anan kowan. Giyanan ka manga tagi ko manga Shia na da bo a pagato kiran sa debate. Oway. Si Butang anan a kakamberak iyan. Dito orang kaya manga Shia. Anda man aya? Na pn ka balik Islam? Sabihin mo kung anong gusto mong banggitin. Okay. May ano po ako, may tanong ako. Di ba po ang Shia, meron kayong paniniwala sa 12 imam? Confirmation lang po. Opo, yan ang sinabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ang mga ulil amr wa ulil amri minkum. Yan ay ang 12 successors at imams of the Muslims after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Okay, thank you po. Oh, thank you daw. Salamat daw. Yung po sa Muslima. Hindi ko alam kung ito rin, hindi ko alam kung ito rin yung doktrina niyo. Ano yan? Ano po yung Mushaf Fatima? Ha? Ang Mushaf ng Fatima Zahra alayha salam. Ha? Ang Mushaf ng Fatima Zahra alayha salam. Na hindi po yan ang Quran. Mga dictation ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam regarding the events that will happen or yung mga nangyaring events. At kung baga, dinictate ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sa Fatima Zahra, sinulat niya, but it has no connection with the Quran. At dapat niyong intindihin na itong Quran, in its original sa Kitab-i Maknun, hindi po Quran ang ano doon. Yung Kitab-i Maknun, yung Lawh Mahfuz, at saka yung Ummul Kitab, doon kinuha yung mga books of Allah. Tulad ng Zabur, Taurat, Injil, Quran. So, pag dumating dito yung Book of Revelation, if the language of the people is Arabic, Arabic din ang kitab. Kung ang salita nila ay salita ng mga tulad nina Moses at saka Jesus, ang dapat na kitab nila ay in the language of the people for them to understand kung ano ang ni-reveal sa kanila. So, yung Ahlul Bait, ang kahalaga ng Ahlul Bait, sabi ng Allah, "Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun tanzilun min rabbil alamin." Meaning, the original of the Quran is in the Kitab-i Maknun. And in the Kitab-i Maknun, none can touch it save the purified ones. So, ibig sabihin nun, itong Quran na ang original niya nasa Kitab-i Maknun, walang pwedeng makatouch, pwedeng makaintindi ng in its entirety, except yung mga taong nilinis ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Or ang isang variation, ang Kitab-i Maknun na kung saan nandun yung original ng Quran ay walang makakaintindi sa in its entirety except the purified servants of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang sinabi ng Allah, "Innahu laqur'anun karim." Yan ang advantage ng Quran. "Innahu laqur'anun karim, fi kitabim maknun, la yamassuhu illal mutahharun, tanzilun min rabbil alamin." So, ang mga purified servants ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Ali Muhammad. "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Ano masabi mo? Ha? Sige, magtanong. Si Abdul Rahman. Oh, Abdul Rahman. Mga Salafi lagi a miyapusay ron lagi. Mga na sii oto matatago sii ko ayatan o Allah. Ano man yan? Mana sii ko Quran, o ita kagogoy so mga Ahlul Bait, na ita katawag a Muslim. Ita kafir ta. So, Imam Shafi'i, na tig iyan a kiyatangad na bantogan iyo, hay pamilya o Nabi, a sa taw a di kano niyan kababayaan na da a paratiyaya niyan. Oway. Na sa taw a di kano niyan salawatan ko manga sambayang iran, na da a sambayang iran. Oway. Na giyangkoto a kowan na aya number 23 a Surah Ash-Shura. Na aya katharo o Allah na, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Sabihin mo, ya Muhammad, sa mga kaum mo, your people, na wala kang hinihinging reward sa kanila sa pagdadala mo sa kanila ng Islam, except mahalin nila ang malalapit na kamag-anak mo. "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ngayon, ang sabi ng Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, "Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'min wa la yabghaduka illa munafiq." Ya Ali, none will love you except a mu'min, and none will hate you except a munafiq. So, ibig sabihin, the criterion to determine whether a person is a mu'min or a munafiq must be their connection to Imam Ali alayhi salam. If they love Ali, they must be mu'min. If they hate Ali, they must be munafiq. Allahu Akbar. Oway. Na giyangkaya kowan, Ano yung pananaw nyo kay Umar, kay Abu Bakar, kay Uthman, at saka kay Aisha radhiyallahu anha? Ang pananaw namin sa kanila, they were, Aisha, Ummul Mu'minin, was a wife of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Abu Bakar, Umar, Uthman, and Muawiyah were companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Ang paniniwala namin, mga tao sila na pwedeng magkamali. And nagkamali sila during the time of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, pero hindi namin minumura ang mga yan. Ang paniniwala namin, they were companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, but they were not ma'sumin. They were not protected by Allah subhanahu wa ta'ala from committing sins or errors that would make them, what is this, sinners. So, pinapaniwala namin na mga kaibigan sila ng Propeta Muhammad, pero hindi sila nilinis ng Allah subhanahu wa ta'ala. They were not given the total guidance para maging sila ay mga imam. Oh. Yan ang pananaw namin sa mga companions ng Propeta Muhammad. Wala rin sila na authority. Basta importante, ini nami minomura. Oo. Mga kaibigan ng Propeta. So, ibig sabihin, hindi nyo pinaniniwalaan sila Abu Bakar. Ang hindi namin pinaniniwalaan yung pagiging khalifa nila, because according to the Quran, it is Allah subhanahu wa ta'ala who choose his khalifa, like Adam alayhi salam, ang pumili sa kanya, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pumili ng lahat ng propeta ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pumili sa mga imam ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pumili sa 12 disciples of Isa alayhi salam, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pumili sa 12 naqiba ng Moses alayhi salam ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pumili ng 12 imam after Prophet Muhammad, ang Allah subhanahu wa ta'ala. The authority to choose kung sino ang magiging successor ng Propeta Muhammad ay jurisdiction ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sige. O, ano pa? Pag may napatunayan kayong mali, ha? Sa mga usuluddin namin, aming pananampalataya, alis kami sa pagiging Shia. Alam po ba ni Ali na hindi dapat si Abu Bakar? Alam niya. Basahin mo ang Nahjul Balagha. Sinabi niya na kinuha nila ang katungkulan, kahit alam nila na siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Ustadz. Wait, wait lang, Ustadz. Ito yung tanong ko. Alam ba ni Ali na hindi dapat si Umar, si Abu Bakar, si Uthman ang dapat na maging khalifa? Alam ba yun? Alam ng Allah na ang dapat na khalifa ang Imam Ali. Alam ng Nabi na ang dapat khalifa ang Imam Ali. Alam ng mga imam na sila ang dapat khalifa. Alam ng Quran na dapat ang khalifa yung mga taong pinili ng Allah. Alam ng hadith na ang dapat pumalit sa Propeta Muhammad ay ang Ahlul Bait alayhimussalam. Ang hindi lang nakakaalam na yung ano. Kasi nga, putol, putol, putol kasi yung ano ko eh. Hindi, si Ali ang tinatanong ko. Alam ba ni Ali? Alam ba ni Ali na Bakit hindi alam ng Imam Ali? Pinasumpa si Abu Bakar, Uthman at saka Umar. Nung ano ba yun? Sina Abdul Rahman. Noong pipiliin kung sino ang papalit sa Abu Bakar, tinanong ng ano, Imam Ali yung mga kasama niya, sino ang binigyan ng authority ng Nabi sa Ghadir Khumm? Sabi nila, "Ikaw." So, ibig sabihin, alam ng Imam Ali na he was the one given authority. Ang sabi ng Nabi, "Ya Ali, none can perform my duties and responsibility except me or you. Ibig sabihin, ang pwede, ang may katungkulan na itindig ang gawain ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Imam Ali alayhis salam. Alam ng Imam Ali na walang karapatan dapat yung mga tao na kunin yung khilafah dahil ang binigyan ng authority yung sa 12 amir, 12 wali, 12 khalifa, 12 aimma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Alim. Assalamu alaikum warahmatullah. Mapiya tanan, Alim. Insha Allah na mapiya dn. Tano lagi a mga Shia na maito tano po sa Pilipinas. Okay po. Nung naging khalifa na po, nung naging, ano na, nang naging khalifa na si Ali radiyallahu anhu, sinabi niya ba sa mga tao na hindi dapat khalifa si Umar, si Abu Bakar, at saka si Uthman? Sinabi niya po ba yun? Sinabi ba niya na? Ano, ano? Ulitin mo nga. Nung si Ali na ang namumuno, nung si Imam Ali na, nang si Basahin mo sa radiyallahu anhu na ang namumuno, siya na yung khalifa, siya na yung Basahin mo sa Nahjul Balagha, khutbah number 3. Sinabi niya na ang may karapatan sa khilafah. Ali radiyallahu anhu na ang nasa katungkulan, siya na yung namumuno, siya na yung khalifa. Sinabi ba ni Ali radiyallahu anhu na si Abu Bakar, si Uthman, at saka si Umar ay hindi dapat khalifa? Sinabi niya sa Nahjul Balagha sa khutbah niya, Sermon of Imam Ali. Yun lang po yung gusto kong malinaw. Oh, basahin mo sa khutbah, sermon number 3. Siya na yung khalifa. Oo. Siya na yung may authority. Sinabi niya ba sa ummah na, "O kayo na ummah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hindi kayo dapat maniwala kay Abu Bakar, kay Umar, kay Uthman"? Bukhari. Basahin mo ang sermon number 3 ng Nahjul Balagha. Sinabi po ba yan ni Ali? Sinabi niya. Oh. Pero sinabi niya ng Nabi na magsabal ka. Yun lang po yung gusto ko malaman kung sinabi ba niya. Sinabi niya, sinabi niya. Sabi ko, ang kitab ng Imam Ali, Nahjul Balagha, yung mga sermons niya, makikita mo dun kung paano niya binanggit yan. Through wisdom. Kasi ang mga imam gumagamit ng wisdom yan. Hindi yung pabara-bara na, ano, magsasalita. Ilay ngka so Nahjul Balagha. Kata number 3. Ang sabi ng Imam Ali, Saan po, saan? Pakiulit ng libro kasi Nahjul Balagha. Sinong author niyan, ano? Sino pong author ng kitab? Natural, compilation ng isang alim na Shia at meron din yung mga Mu'tazila na nagbigay ng commentary sa Nahjul Balagha. Itong Nahjul Balagha na 'to, pinag-aralan ng mga scholars. Yung mga wise sayings of Imam Ali alayhi salam. So, yung mga imam, paniniwala nila, ano, "Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihim wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir." Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Propeta Muhammad, ang Quran, ang hadith ng Nabi Muhammad, alam niya, alam nila na ang dapat na mga imam, khalifa, ang wali, amir, ay ang mga Ali Muhammad, pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ano po yung sinasabi doon sa Nahjul Balagha? Ano po yung sinasabi doon sa kitab na yun, Nahjul Balagha? I think puntahan mo yung Nahjul Balagha para makita mo. Dahil live tayo ngayon. Kasi ang tanong ko, kung si Ali, alam niya na si Umar, si Abu Bakar, at si Uthman. Yan ang hirap sa inyong mga balik Islam. Sinabi ko na hanapin mo sa Nahjul Balagha, paulit-ulit kayo. Ha? Paano mo malalaman kung ayaw mong sikapin alamin? Sinabi ko na Imam Ali alayhi salam mentioned that he was the Kami ng kaalaman, hindi pwede na Ustadz, ano pong gamot sa ubo? Ang problema kasi sa mga balikistam, hindi naman lahat, nagiging argumentative kayo. Dahil ayaw niyong maniwala, gusto niyong makita yung reality. Ito. Anong sabi ng Imam Ali? "Beware, by Allah, the son of Abu Quhafa, Abu Bakar, dressed himself with it, the caliphate, and he certainly knew that my position in relation to it was the same as the position of the axes in relation to the handmill. The flood water flows down from me, and the bird cannot fly up to me. I put a curtain against the caliphate and kept myself detached from it. Then I began to think whether I should assault or endure calmly the blinding darkness of tribulations wherein the grown up are feeble and the young grow old and the true believers act under strain till he meets Allah on his death." Yan ang sinabi ng Imam Ali. Sabi mo. Nasaan po dyan yung sinabi ni Imam, saan po dyan yung sinabi ni Ali na hindi dapat khalifa yung tatlo? Hindi mo ba narinig yung sinabi ng Imam Ali na kung baga sinuot ng Abu Bakar yung khilafa, na alam niya na ako ang may karapatan? Ay, hindi mo ba nababasa? He dressed himself with the khilafa, na alam niya na ako ang may karapatan. Kailangan pang sabihin niya na walang karapatan si Abu Bakar? Tapos yung mga malalaking kitab natin na Imam Ali alayhis salam was proclaimed as the Maula of every believer, the Wali of every believer, the Amirul Mu'minin, the Imamul Muttaqin. Ha? So, kasalanan ba namin kung hindi sumunod yung mga idol nyo? Hindi yan yung tanong ko, ano, kasi sa akin, simple lang eh. Okay, kung ayaw mong maniwala sa sabi ng Imam Ali, huwag ka nang magtanong, ha? Kasi ayaw mong maniwala eh. Ang sasabihin namin, wait lang po, patapusin niyo po ako. Brother, Salafi, hindi Salaf. Salafi kayo. Hindi Salaf. Iba po yung Salaf. Wait, patapusin mo ako. Basahin ko ulit, baka hindi niya naiintindihan. Oh, ang Tagalog niya. Oh, yung Tagalog, para maintindihan mo. Pag hindi ka marunong mag-English. Hindi, Miyada, miyada. Tanong lang po ako, no? Simple lang naman, Ustadz, ganito. Puro tanong-tanong, ayaw mo makinig. Kapag halimbawa, gumamit ako ng libro namin, libro na sinulat ng aming mga ulama, na si Ali radiyallahu anhu ay tinanggap niya na khalifa yung tatlo. Tatanggapin mo po ba yun o hindi mo tatanggapin? Any prophetic tradition that has no basis in the Quran, hindi pwedeng tanggapin. Kung ang hadith mo, ayan ang naging tafsir ng wa ulil amri minkum, at sinabi niya si Abu Bakar, Umar, Osman, maniniwala ako. Pero ang sinabi ng any prophetic tradition that is not based on the Quran must be rejected. May narration na ganito kay Abu Bakar, pero hindi ibig sabihin magiging walang silbi yung mga declaration ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam regarding Imam Ali, dahil ang overwhelming evidence, Imam Ali ang legitimate na khalifa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Brad, huwag mo nang ituloy yung mga sinasabi mo dahil bago pa kami maging Shia, alam na namin yan. Ang mga hadith na yan regarding the forcible, what is this? Wait lang, nagtatanong ako, Ustadz, kasi naghahanap ako ng kalinawan. Kedap, kedap. Okay, kaya ako nagtatanong. Ngayon, pero pakikipagdebate yan. Bigyan kita ng assignment. Bigyan kita ng assignment. Bigyan mo ako ng Quranic verses na naging basis ng hadith na yan na dapat paniwalaan na ang mga khalifa, yung mga idol mo. Kasi nagkakasabay tayo eh. Kung hindi mo pala paniniwalaan yung mga kitab na Kate, ito, anong sinabi ni Kwan? Ha? Para Alam mo yung binabanggit mo na hadith sa Bukhari na sinasabi na nagbaya ang Imam Ali alayhis salam. Kasi tayo dito, paliwanagan lang. Okay, ganito. Kung hindi pala kayo naniniwala sa kitab na isinulat ng aming mga ulama, how you convincing me na maniwala ako sa isang libro na isinulat mismo ng mga Shia? Okay. Who told you that I do not believe the book of the Ahlus Sunnah wal Jamaah? May nagsabi ba sa'yo na ayaw kong paniwalaan yung mga kitab niyo? Kaya nga ako naging Shia, dahil yung libro niyo, puno ng evidences na ang Imam Ali ang legitimate khalifa. Tulad ng sabi ng Nabi, "Inna Aliyan minni." Kasi ganito, Imam. Pangabang siya kaya nga di na nagkuan. Ustad, simple lang. Kanina tinanong ko. Kuan nga. Paniniwalaan namin yung kitab mo na may basis sa Quran. Oway, yung kitab mo mismo na may basis sa Quran, paniniwalaan namin. Kaya kami naging Shia dahil ang basis namin, not only the books of the Shia, but also the books of the Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pero yung ginagawa mo na argumentation, Ha? Ayaw mag-research. Naging Muslim, naging tamad mag-research. Ha? Sinabi ng, Kung ano-ano maririnig nila, yung sinasabi nila. Oway, sii bo sa Ahmad ibn Hanbal na miyakadakdakl sa Muslim. Oway, tig iyan a minitoron a giyangkoto a aya, "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah, wallahu ya'simuka minan nas, innallaha la yahdil qawmal kafirin." Na miyanginsana so Nabi a pagonotan na so Imam Ali a, tig iyan a, "Man kuntu mawlahu fahadha Aliyun mawlah." Na ya Allah, na kababayai nga so kababayaan iyan so Ali, tabangi nga so tabangan iyan so Ali, ridoa nga so pridoon iyan so Ali, ganati nga so taw a ganatan iyan so kowan, Ali. Na oriyan iyan na pitharo iyan a, hay manga manosiya, imbagak akn rkano a giyangkaya dowa a mapnd a onotin iyo na di kano dn madadag, giyanan so Qur'an ago so Ahlul Bayt akn. Di dn anan makapmblag sa dayon sa dayon. Guro, miyakapiyapiya na history na miyamsa ko a di mbatiya a giya manga pagari akn a Sunni. Di iran mbatiyaan, ika ipkl kiran. Oway, giyangkanan a hadith o Thaqalayn a Muslim. Oway. Giyangkanan a katharo o kowan, a Nabi ko. Oway. Na katoon ka sa giyangkanan a Bukhari, a tig o Nabi a, "Man kuntu mawla, fahadha Aliyun mawla." Ya Ali, ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Giyanan i awid a kalimanto sa giyangkaya manga balik Islam. Kaya pangndao iran a so titho a kowan, Muslim. Ay, na iyang buhat akin. Oway. Na miyakapira polo dn a ragon a di akn di tharoon. O adn a satiman bo a ribat ko usuludin akn, manga onayan akn ko, onayan a tindg akn ko agama na pagawa ko ron. Na igira piyakailot akn na o adn a mapreview a ribat, bnar sa giyangkanan a usuludin iyo na thapiya ko rkano. Ka ba bnar a giyangkanan a tindg iyo a so Allah na kowan, pphadampor sa giyangkoto a Arsh. Mimbaloy ka mujassima ka piyakaplagid ka so Arsh ago so badan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyagowan ka sa badan. Kataya ka omiyomin sa baba ka di ba piyakapadakn. Ana, tig i di ba tera ko, na patero ko na pamisita. Pamisita kasi, kapag hindi ba teka, langon a minindibate a miya balik Islam na. Oway. Kung gusto mong makipag-dialogue, pumunta ka dito at i-live natin. We will do it live. Ha? Oh. Gusto mo, sunduin ka pa namin. Ha? Ang technique yun na technicality. Oy, nabanggit sa Bukhari, Muslim, na nagbigay ng bay'ah ang Imam Ali. Nabanggit doon, pero paano naman yung mga deklarasyon ng Nabi na dapat ang sundin ng Imam Ali? Ha? Ibig sabihin, mali na yung mga sinabi ng Nabi na ang successor at saka imam ng mga Muslim after him, Imam Ali. Pawawalang bisa mo yun? Wala nang silbi yun? Ha? Okay. Shukran, everyone. Giyoto a giya opama na challenge ami rkano. Kna ba ini kapagamboga. Igira dialogue na o adn a mapreview a korek ko tindg iyo na pagawaan ami a giyangkaya Shia. Ba apiya giyangkanan a tawhid. Ha? The belief in the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. Na oway ribat na so rkami ron. Na aya inawaan ami. Na o pn oway ribat na giyangkaya paratiyaya ami ko wilaya, opama na kababaloy o manga Ahlul Bayt a manga guardian, opama na panarigan o manga Muslim ko oriyan o Nabi, na inawaan ami pn. Oway. O pn o mapreview a giyangkanan a manga taw a pagonotan iyo na siran i piyanginsana o Nabi a manga khalifa niyan. Adn a marayag a kipgay niyo a dalil sa Qur'an ago hadith, na inawaan ami pn a giyangkaya tindg ami. Ati, ha? Oway. Basta taw a pkhababayaan iyan so pamilya o Nabi na sigurado a sorga. Oway, satiman iyan ibgay kiran a kowan. Ha? miyakapansinsi sa giyoto a basket a pinarik. Opama na giyangkaya Saudi, giyangkaya Saudi na so design iran na songay. Saitan. Saitan. Oway, giyanan a giya manga Saud. Giyanan a manga dato a manga Arab a manga monarki o. Na aya kiya di iran di indato na opama na so pamilya iran. Rk iran so ingd, rk iran so kadato, rk iran so taw ron, rk iran so kawiyagan on, rk iran so tamok on. Ogaid na o ba iran pagatowi Amerika, o ba iran pagatowi Israel na da dn taman sa bagitan a doniya. Aya ki koneksyon na siran. Rizky, kati ako aki. Rizky. Antanan. Singapore, Singapore. Kati si Abdul Gapur. Oway. Kati ako, montod ako. Oo, Okay, ito na pan. Na yung Balik Islam na gustong makipagdebate. Paliparan. Ay, paliparan. Oway. Okay, okay, okay. Na da dn a pakaiza. Aya problema sa giyangkaya manga Balik Islam. Na aya pmangndao iran a giyangkoto a kowan. Maito pn a di mangnal. Oway. Oway. So, your being a Balik Islam will be determined as true kung talagang lahat ng utos ng Islam susundin mo. Huwag mong idebate yung Quran. Huwag mong idebate yung Bukhari, Muslim, Tirmidhi. Kung anong nandoon na tama naman, paniwalaan mo. Hindi yung gagawa ka ng mga technicalities na ganito ang arguments. Mga talking points yan. You cannot abrogate the Quran dahil may hadith ka na allegedly na nagbigay ng bay'ah ang Imam Ali. No, that cannot be done. Alam namin yan. Ha? Di, opama na imbansolat ka so legislation o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pitharo iyan a giyangkaya agama, na iniraksi iyan so kiyapilihan iyan ko manga imam. Oriyan iyan na tig a di ka kagiya miyakabgay sa bay'ah. Na, pakaiza. Sa giyanan a, sa giyanan a Harun Angni. Opama na manga mushrikun so manga Shia. Kagiya kowan, pkhararangitan iran sii giya kowan, Abu Bakar, Umar, Usman, Muawiyah, Yazid. Yazid. Opama na di iran khararangitan si kowan, Yazid. Na ba niyo di katawi a the cause of the cause is the cause of the evil cause. Giyangkoto a kiyasabapan ko kiyapatay o Imam Hussein na ino miyatay ka, ino iran miyabono so Imam Hussein ka dato i, angkoto a mindato sii giya pagari i Muawiyah. Na kagiya matay a giyangkoto a pagari i Muawiyah na piyakandato iran man a si Muawiyah. Na kagiya makabagr so Muawiyah na minikitidaw ko Imam Ali. Na kagiya maipos so Imam Ali na piyamono iyan so manga pamilya o Imam Ali. Na ino kadato, ino kadato. Di sabap sa giyangkoto a manga dato iyo. Na oriyan iyan na o kiyararangitan angka siran lagid o kiyararangiti kiran o Fatima, na mushrik kami. Ba pd ko na iyan a tindg ko agama, langon iyan a pd o Nabi, na kababayaan ka, di nga pagilayn o antonaa i pinggolawla iran. Anda na katoon a kowan. Kitab. Oway. So kagiya so kapaginontolan na imbtad ka so shaykh o darpa iyan. Sa miyapasad iyan giyoto na bgan ka on. Di nga pmabay. Ba piyaridoay ngka dn. Oway. Na amay ka da bantogan iyan na pmbantogn ka di inangkob ka so Rabbul Alamin. Ati si buko manga los na, da na to, no? Giyoto a tig iyan na, opama na, sii ko kitab a miron a tig iyan, maona, tarimaan ka. Ay problema sii giyan, giyoto na pitharo na giyoto a goro iran. Da ba niyan katibay. Da ba niyan kowan. Aya lagid iyan a giyangkoto a ipndalil iran. So kon so Nabi na adn a babaya somiyong on. Ha? Na kagiya mimbitiyarai siran na tig o Nabi a pto ka. Na kagiya ko na kowan na tig iyan a amay ka pto ka, amay ka di ka ska kaoma. Na tig iyan a iqtadu Aba Bakrin, odi na Umar, ogiya. Ha? Ba aya bitiyara ron na khilafa, imama. Ino pakapto a ba mbaloy a khalifa si Abu Bakar. Giyoto i indalil iran. Anda on a babaya somiyong so Nabi. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, kagiya pakapto ako ngka. O di akn ska katoon." Na tig iyan a, "Ngilobang ka so Abu Bakar." Na o di ngka katoon, na ngilobang ka so kowan, Umar. Ba oto dalil ko khilafa? Mawatan. A pangingisi oto. Di ka paratiyaya so Giyangkaya proclamation o Imam Ali, gatosan a kowan, kitab a katoon on. Na di paratiyaya na giyangkaya kowan, manga talking points. Iqtadu. Na siyotip pn a gina, wata pn na, sii pn inimbota sa sold a Kaaba. Da makasimba sa barahala. Da makasimba sa barahala. Kasi tanod na rin pangindar sa giyangkaya manga Pilipino, manga Yahudi. So, mama, gina na si Ali Khomeini na Tomata na giyangkanan a manga ulama sa Iran a manga jurist, na manga po nabi. Na pamana iran pkakafir. Oway, inna ma'i rabbi. Mataan a tig iyan a pd akn so Kadnan akn. Ha? Anda man, pamana di nga di mbal sa, pamana di nga di indadalil a so manga Shia na mushrik. Pamana manga mushrik a giyangkaya kowan. Manga po nabi. Na o tharoa nga giyangkoto a pd ka na mushrik. Na o di nga kapatonay a mushrik, na ska i mimbaloy a mushrik. Correct, correct. Na di ka pngamagin ka. Shukran, shukran. Giyanan i pkhalk a giyangkaya manga pd a manga Salafi. O ba mitaliyadog so poso o manga Mranaw a sii ko manga Shia. Rizky, pamakin ka bdn. Oway. Di a di mbtad sa live. Oman gawii na sisii ako sa live. Oway, isa na. Di a mid na kailangan iyan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oway, katawan na ska, kilala ska. Bnar ka di. Shukran, shukran, shukran. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Maimuna Amirul Alanduni Bantog, Ahmad Raikan, Abdul Sattar Muhammad Jasim, disobeying Bakri and Omari does not make us disbeliever. Kataya, katero iyan gini a kowan. Opama na giyangkoto a di ngka kaonoti sa giyangkoto a manga taw a kna ba manga legitimate a khalifa na kna ba kagamushrik. Aya kagamushrik ka na o di ngka onoti a giyangkoto a manga taw a aya tomindog iran na so Rabbul Alamin. Palawan, Laut Lokman, i-announce mo sa kanila, antonaa oto? Kuya Nas, sabihin mo sa kanila kung matalo ka nila sa debate, may magbibigay ng 50,000 sa kanila. Katatan. I-announce ko daw, sabi ni Custom Palawan Laut Lokman, na kung may tumalo sa atin sa debate, may reward na 50,000. Sapia bi Ampatwa Munaim, Dato Imam Said Ibrahim Impakasem, salamun alaikum. Roger Malawani, Zubaira Marumsar Mipangkat, Hanifa di Dimakrak Marahima, Khairuddin Busran Kabili, Roger Malawani, Hablut Muti, Joe Ismail, Tomsky. Bapa Ayub Makadatar. Na ri dn a pakaiza. Apiya man giyoto ko. Apiya man Imam Shafi'i. Ama Kir. Antonaa i pakaiza iran? Giyoto mala a karibatan na so standard a bank na pzambiyan sa pd a ngaran. Giyangkanan a standard a bank. Ha? Na o iyoman on a giyangkanan a ashhadu anna Aliyan waliyullah. Na aya tiyantongan na so katharo o Allah sa Qur'an. A giyangkoto a manga ayat sa Qur'an mipantag ko wilaya. A giyanan i mala a minitalingoma o kowan, manga nabi. Aya kakiribat iyan na oway saksian ka a wali, na da authority niyan ko Allah. Da tharoa o Nabi ko manga inpda iyan. Na kagiya so Imam Ali na miniyanang so Nabi ko manga inpda iyan. Aya wali o Allah na kowan. Aya wali o miyamaratiyaya na so Imam Ali. Oway. Miyasowat ako a tig o kowan, manga inpda o Nabi, miyasowat kami. Aya Kadnan ami na so Allah, na aya Nabi ami na so Muhammad, na so Ali, na aya miyabaloy a panarigan. Na ino ka opama na ka mushrik. Pagilin ka miyakadakdakl a ayat anan sa Qur'an. Aya, korang na ngoto a kinibasolat na Muhammad. Muhammad Nur, miyakasasarigi nga manga Muslim sa giya Iran. Oway. Assalamu alaikum. No, ito po yung tanong ko. Di ba po, no, ayon sa Quran, sa Quran Al-Karim, no, ang Allah ay pleased, okay, ayon sa chapter 9 of the Quran, sa verse 100, no? Siguro alam niyo naman po na yung Allah ay, kumbaga, pleased siya sa mga sahaba. Okay. Anong tanong mo? So, kayo po, bakit po kino-curse niyo yung mga sahaba na minamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Okay. Yan ang tanong mo. Ang binanggit dito sa Quran, makinig ka muna. Ayah number 100, ha? Ang sinabi ng Allah, at ang sabi niya, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirina wal ansar, walladhina ittaba'uhum bi ihsan, radiyallahu anhum wa radu anh, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar, khalidina fiha abada, dhalikal fawzul azim." Ha? And the first forerunners in the faith among the Muhajirin and the Ansar and those who followed them with good conduct, Allah is pleased with them and they are pleased with him, and he has prepared for them gardens beneath which rivers flow, wherein they will abide forever. That is the great attainment. Ang pinuri ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung naunang pumasok sa Islam, na kasama ng mga Muhajir, mga bakwit, Muhajir at saka mga Ansar, na naging mabuti sa pamumuhay nila till their death. Hindi po lahat ng companions ng Prophet Muhammad kasama dito sa pinuri ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Those among the companions of Prophet Muhammad from the Muhajir, yung mga naghijra from Makkah, at saka yung mga Ansar tumulong sa kanila sa Madinah, na naging mabuti ang gawain from the time na naging Muslim sila hanggang namatay sila, at lahat ng sumunod sa kanila, sa lahat ng magandang gawain, yun ang mga taong kinalugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So you cannot generalize the Quranic verse when it does not include all the companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Para maintindihan mo yan, kung ano ang situation during the time of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, basahin mo yung verse 101. Ang sabi ng Allah, "Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun, wa min ahlil Madinah maradu 'alan nifaq, la ta'lamuhum, nahnu na'lamuhum, sanu'adhibuhum marratayn, thumma yuradduna ila alimil adhabin adhim." Ha? And among those around you of the Bedouins or the Arabs are hypocrites, and also from the people of Madinah, they have persisted in hypocrisy. You, O Muhammad, do not know them, but we know them. We will punish them twice in this world, and then they will be returned to a great punishment. So, ibig sabihin, may mga Arab at saka may mga tao sa Madinah na mga munafiqun. But ang sabi ng Quran, "You do not know them," but alam namin sila. Pero may one chapter of the Holy Quran regarding the munafiqun, Surah Al-Munafiqun. And there is no doubt about it, hindi lahat ng companions ng Propeta Muhammad ay naging mabuti ang gawain. Then, para maintindihan mo yan, ibalik mo sa ayah number 97 ng Surah At-Tawbah. Ang sabi ng Allah, "Al-A'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, wallahu alimun hakim." Ano, di ako niyan di saan? The Arabs are stronger in disbelief and hypocrisy, and more likely not to know the limits of what Allah has revealed to His Messenger, and Allah is knowing and wise. So, when it comes to the companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, basahin mo yung mga verses from 97 of Surah At-Tawbah hanggang verse 105 para malaman mo yung classification ng mga companions ng Propeta Muhammad. Oh, salamat po sa pagsagot, no. Jazakallah. At saka, no, sino po ba yung, ito po yung tanong ko ulit, no, follow-up question. Sino po ba yung pinupuri ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sino yung tinutukoy niyang mga nifaq, mga munafik? Oh, ang sabi ng Nabi, "Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'min wa la yabghaduka illa munafik." Yung mga taong mga kasama ng Nabi na nagmamahal sa Imam Ali, they were mu'minun. Yung mga taong galit sa Imam Ali, they must be munafiqun. So, ibig sabihin, Kung sino yan, alam mo? Alamin mo kung sino yung naging kakampi ng Imam Ali at alamin mo kung sinong nakipag-away sa Imam Ali. Okay. Para sila yan. Salamat, salamat. Okay. So, yung tinutukoy niyo po ba is yung mga sahaba din, is yung mga sinusunod ng Sunni ngayon? Maraming relasyon. Yung mga companions ng Propeta Muhammad, peace be upon him and his family, nandiyan yung mga Quranic verses at saka mga prophetic tradition kung ano ginawa nila. At nasa sayo na yun kung paano i-apprise, titingnan yung mga Quranic verses na yun at saka yung mga hadith kung saan mo sila titingnan, naging mabuti o naging masama. So wala kaming comment kung sino sa kanila. It is not our duty to inform the people na itong mga to ay munafik, ito ay kuwan, mu'min, dahil that is counterproductive. Ang alam, yung mga munafik, they were known by the tone of their speeches. Yung mga salita nila, pag napansin mo na galit sa Imam Ali, ibig sabihin sila yun. Wag mo lang sabihin na kami na naman sinabi namin kay Abu Bakar. Hindi naman. Okay. Sa inyo po ba, yung mga Sunni po ba, no? Mga Ahlus-Sunnah wal Jamaah, saan po ba sila pupunta sa kabilang buhay? Although nagkakaiba ang mga Ahlus Sunnah wal Jamaah at saka mga Shia sa imama ng Ahlul Bayt alayhimussalam, we do not consider them as disbelievers. They are our brothers in faith. Kapatid namin sa Islam ang mga Sunni, but the judgment, the final judgment kung naging totoo yung paniniwala namin sa 12 imams, that will be given a decision by Allah Subhanahu wa Ta'ala on the day of judgment. Doon lang nagkaiba. But it is not, the Sunnis are not our enemies. Hindi natin mga kaaway yung mga Salafi, mga Asha'ira, kung sino man yang Muslim. If you testify to the oneness of Allah Subhanahu wa Ta'ala, and you testify that Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam is a servant and a messenger of Allah, you are our brother. Salamat po, naintindihan ko na po. Jazakallahu khairan. Baba na po ako sa, maraming salamat. Shukran, shukran. Ano mga pag-study? Na, deden. Mamali na, di, sekaniyan. Sekaniyan, ibinanggit ko. Ano, pag-ito. Wah. Okay, Ama QIR. Oh. Korek. Ona, adi mambo pkhababayaan iyan rka, pkhan'g iyan rka. O di niyan pkhababayaan, di niyan bilang. Shukran, everyone. Our khutbah will be on Saturday. Inshallah. Apiya giya BARMM? Oway. And may Allah accept our acts of worship in this month of Ramadan. So then, na. Antonaa i tig iyan? Awal khair. Assalamualaikum. Salma Musa, Bapa Yos. Alkhair, ba da bgro signal ka? Okay. Nanay no, next time. Wai, shukran. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidi Rasulika wa khatami anbiyaika, Muhammadin wa ali tayyibin at-tahirin, wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin, Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.